Традициа бзиан иҟалеит арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа адипломқәа рыҭара Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан аиҿкаара. Ԥшьышықәса ирылагӡаны арҭ арԥарцәа арратә анаҩс аменеџьер изанааҭгьы роуит. Сара раԥхьа инаргыланы ирзеиӷьасшьо сҭахуп агәабзиара, агәамч, алшара дуқәа рнапы злаку аусқәа зегьы рҿы. Иахьа аушьҭымҭацәа 19-ҩык ҳамоуп, урҭ рҵара ахдыркәшеит, аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ибзианы иарҭеит. Иахьа излажәбо ала, ара иԥшьоу аҭыԥ аҿы ҳара атәылахьчара аминистр идҵала ираҳҭоит раԥхьатәи афицертә хьӡы, насгьы аҩаӡара змоу адиплом. Арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Инал Делба иаб раԥхьатәи аԥсуа гвардиа далан. Саб офицер арраҿ даан, аԥсуа гвардиаҿы далан, уи имышьҭахь саргьы сцар сҭаххеит, арра хысгахьеит, нас уи амышьҭахь саанхеит, исгәаԥхеит, избанзар уи хатәы усуп, аԥсадгьыл ахьчара хатәы усуп, ус сгәы иаанагоит, уи азыҳәан саанхеит. Алеитенант ичын зауз афицарцәа рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым ашколқәа рҟнытә арра маҵзура бзиа избахьаз. Сара сыхәҷы аахыс, актәи акласс аҿы сантәазгьы, даара сгәы былуан абри арра рышҟа. Нас саназҳа 11-тәи акласс саналга, иаразнакыла иаԥшьызгеит военное училище аҭалара Аҟәа иҟоу, сабгьы ианиасҳәа дақәшаҳаҭхеит, мап ацәимӡит. Даара сгәы зыбылуеит арра, саԥхьаҟагьы иацысҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Афицарцәа ақәыԥшцәа ирыдныҳәалеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара рхаҭарнакцәеи акурсантцәеи аҭаацәеи. Алеитенантцәа уажәы ԥсшьара ицоит. Анаҩс атәылахьчара аминистр идҵала архәҭақәа ирхыԥхьаӡалахоит. Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа 2000 шықәса рзы иаартын. Усҟан аҵара рҵон шықәсык. 2005 шықәса раахыс астатус ԥсахны, ԥшьышықәсатәи аҵарахьы ииаган. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.